Ehi la, salve a tutti, sono ThePenet96 e benvenuti in questo nuovo video qui sulla Parkour Paradise 3 E qui con me non c'è niciù E si è nascosto tra gli altri T'ho visto Vabbè Ma allora noi Aspetta ma Noi siamo venuti da là, si ok Oddio l'occhio Oddio l'occhio Ok vai Devo capire Maia l'occhio però Che hai fatto con l'occhio Ma aspetta Ah ok di qua Si va bene ma che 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 va bene questa Mi dice come faccio fatto salto e metto gli fogli Non è lì non vedi che batti la testa e fatto posta Vabbè non passa Così Così Nooo Vabbè aspetta sto male De già C'ho l'occhio A me la gamba l'altra volta Ragazzi dovete sapere Che tipo Un anno che non registriamo sta mappa quasi Quanto è? Vabbè è un brick È un brick È un brick Aspetta perché se la mappa mi dice Den avanti che devo fa Oddio qua batto la testa Ok Oddio no Oddio l'occhio Ok Oddio Che fai Ma che pizzica Che burdile Pizzica l'occhio Nooo Oddio l'occhio Ma vuoi dire che c'hai con st'occhio Aspetta mi serve un fazzole Vabbè Oddio Vabbè tu sei capace Eh ho visto come so capace Allora tu ti illudi Sì Cioè nel senso tu sei Ti sottovaluti Invece tu sei Sei fortissimo Vado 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 Sei fortissimo The player Siamo tutti con te Vabbè Sono buono Gioca a minecraft Io non sono più capace Mi devi far giocare con le mod Non parkour Senti vai Non piangere Non piangere Capito Non c'è il pvp Eh se mi sento Il padre del neve qui Il padre del neve Oddio santissimo Oh attenzio Attenzio Ragazzi stiamo per finire la mappa Non manca tantissimo Non c'è tantissimo Oh ma Ma perché non salta E io vado qui E io vado là Vabbè Vado sì ma qua E cado anche di qua Non ci riesco a fa Oh Vabbè Ha fatto pure la rima The player Oddio Poi come fa Hai saltato Eh sì Salti All'ultimo Porco Ora è là Ora qua Occhio Mira bene Vabbè Ma che è Mira molto Ma che è Lo stretto di Messina Lo stretto di Messina Sì ma sbatto No non sbatti se lo fai giusto E vabbè Porca troia Però E porchi cianfini O San Poli Anna Enderebotto Sì Stai evocando Evocando Geppetto Gandhi Gandhi Lo riporto in viti Oh mamma mia Diventa Lano blu Lano è blu Nessun problema Dico Io te lo dico Che Dio Oddio ce la sto fa Oddio ce la sto fa Oddio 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 Wither Wither vedo la fin No No Eccoci Eccoci C'è stato un piccolo Dopo il mio urlo Anche la mia connessione Non sopporta questo Ma dov'è l'uscita L'entrata È qua Vai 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 Sopporto Cioè Ansi a te E voi sta zittina Secondo Vabbè Mamma mia Però quanto sei scarso Io non ho mai conosciuto Lo scarso come te Sì ma Però te devi fermare Te devi fermare No Se no non ce la fai Te lo ce la fai Te lo dico io Voglio ascoltare il playerino Guarda Il playerino un cazzo Vabbè Stavo andando indietro Vabbè Allora regà Guarda eh Questo è il tentativo giusto Guarda che pro Vabbè Sono diventato totalmente bravo Che qua ci arrivo È sto salto che mi dà Anansia Sei bravo quando Quando completi Ed è da anansia Sto salto Qua devo uscire Fuori così Ok Qua devo guardare fuori Qua devo saltar su Qua vabbè Batto la testa E vado dritto Qua devo Mirà Giusto se no Becco l'angoletto Bravissima Come sposto un po' più in qua E vado qui Come sposto un po' più in qua E vado qui Qua vado qui E qui so caduto prima Oh Bravo La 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 Tipi Zvido Eccoci qua E mo E Ok Andiamo qui Cosa Ok Facile Ok Questo è tutto di corsa E mo come salgo Oh Oh Vabbè Vabbè Ma non capisco Ah c'è il tippino C'è il tippino Vabbè Non dovrebbe essere facile Oddio Mi ha saltato anche Se ho preso tanto No Non mi sembra difficile Sai Però quando noi Dici Perché non si è piccato Perché sei un coglione Perché sono scemo Ok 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 E mo Vabbè Ma devo sbatturlo Dove ho sbatturlo Sul muro Sì vabbè Sul muro Muro di berlino Eh sul mudo di merlino Ok Ok Ah ma qua è facile Aspetta che mi robe Ok Eccoci E mo Oddio Non sto a capire Se è facile o no Se ci sta a prendere Per il culo O no Oddio è mo Ah sul Zitto Zitto È una cagata Non ti è una cagata È una cagata L'ho fatto Sono alla fine Ma perché Stai laggiù Perché sono finito Qua c'è la fine Fatto Come sei Fatto Fatto È bravo Oddio Oddio Sti livelli Che ho in le case Non si capisce Buongiorno Non c'è nicio Buongiorno Ma questa non è una cagata Ma viene a vedere Te pare una casa Questa Sì Cosa Che è successo Ah qui Qui Non sei sicuro No Eh ma voglio Sinceramente No Mi sa te sì Eh no Mi sa te sì Eh no però Però batti Eh no Per forza Se può Ah qui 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 Dove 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 Alberi Vabbè però E poi Qui su Poi apro tutto Non c'è Buongiorno Buongiorno A qua Nel letto C'è nicio E Qui Ciao Non si può Cretino Dove devi andare qui Dove Così Io ho fatto così La scala Che cosa a me significa Salir lassù Ah Adare qui Vabbè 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 porco Di tavolo Morte Sono capace di fare sto salto però Oh mamma mamma Oh mamma mammi Eh vabbè Tutti giù Tutti giù per terra Un due tre Bubububu Che stai a fa Vabbè Qua E poi salgo E mo? Diretta davanti a me E mo? Dov' vado da qui? Ma che ne so, dobbè? Ma mi dici cose senza senso E mi dici Io non so che voglio fare qui Io non so, ho capito dove devo andare Ah Ho capito Ho ben che capito Quindi qua devo fare un diagonale Quello solito, brutto Cattivo Mamma, no, per favore Ah, Wither Guarda qua, è più facile Se poteva saltar su da qui Ma va Non me lo dici Guarda qui come si fa È diagonale, no, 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 è sbagliato Qui, vabbè Qua sopra, sulla foglia Poi devi andare in cima alle foglie Vedi che c'è il cubo del rimbalzo sotto E andare sul tetto della Non ha capito No Vabbè Molte fa vedere, guarda Ben deficiente Sono caduto per i fatti miei Scusa, ma si apre questo? Ah no, è giù Vabbè Fatto Poi? Devi rimbalzare Ah, la piripicchio È piripicchio sul tettino Eh, ma è impossibile È impossibile che sì Ma di player Sì, però tu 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 metti ste mappe impossibili Io un po' mi cazzo No, veramente me le hai consigliate a tu Sta mappa Vero, vero Oddio, non so capace Oddio, oddio, oddio di player Oddio, oddio di player Oddio, weaver Oddio Oddio, me stai a Oddio, mi stai a Ed è stata cazzo di game Oddio, mi stai a fa Me stai a fa capi Ok Ma siamo sicuri che è possibile? No, che non è possibile Oppa Gangnam Style Vabbè Lo l'avevo detto insieme Ragazzi ci vediamo quando l'abbiamo fatto Ciao Ma che stai lasciando? Ce riesco più neanche qui Chi è che ha chiuso la botola? E' quello il problema Fatto Ragazzi ce l'ho fatta Ce l'ho fatti Vai E mo? Te prego non sbagliare Che ho fatto? E dov'è? Una curiosità dov'è la fine? Oddio Un pene Ah devi cascare il buco Aspe Vado Ah no Fee Dovevo cadere io Facevamo il shit Oddio A dopo Ok ce l'ho rifatta Vai Oh Fatto Oddio Oddio che paura Oddio ti ho ripreso al volo Ma che? Che cos' Ah no ma appiccico Vabbè Oddio non sto capendo Oddio quello che si fa Spider-Man Non è vero Vabbè non è quello cazzo Ma come si ferma? No C'è un po' di più Vabbè non è vero Vabbè non è vero Vabbè non è vero Vabbè non è vero Come si ferma Vabbè non è vero Vabbè non è vero Vabbè non è vero Grazie a tutti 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 Grazie a tutti